ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, adda ka no mo't simbang bay abaak abalasag di tabalasiw ti kalsada. Anya? Banag, napintas ka DJ baak? Apay akas ti isem mo. Ay, kuha. Ay, igaraw mon sa manan ti kinalaing mo. Anya? Kinalaing iti anya, banang dunga. Di ka agin di ammo. Amok nga ammom ti ibagbagak. Isi kamot. Di na magkulang mit. No nabyute, ti kunam abaak abalasang. Anya ko man, no nabyute. Ha? Anya man ang tibalak mo nga aramidan. Kwa, awan. Awan. Di ka di agdanap ta. Di ka mat insuksukat, idi. Ay, di ka man. Namin adaw anaduktalak nga agpamarang ka alakay abaro. Kadagiti maam-ammom ababalasag. Kwa, joke lang dayjay. Joke ko nam. Ang am-am mo kan, Inteng. Naglaing ka no babae ti pagsasaritaan. Nakitam ka din ti babae asim mukat anagyan di ta pinanawan da abalay. Saan da pinanawan? Adalang na pananda. Agsublidan to kanaw. Ijay Mindanao ka no matinapanandag iti bumalay. Mabayagdan sa sumangpag. Papagyanda siguro Adda dua nga aso na anauyaw. No adda mapan ijay balay da, sumabat jay asaw. Ay sos, nakabutang. Delikado, tagbasak-basak nga raw di jay balay da, no kasta. Adda kulungan da, ngam ibulos na kano iti rabi ay. Ay katuwan tapno awan ti makaasidag, ama nagtakdakas di jay balay. Unmat kit di tababae kanukag, sakit agmay-may sa. Nay, ang damot ukan mau. Nangalami ti dayta. Dinatangkaw kinisimaw di tadaya. Imbag lamangan kadagititidda. Yanda ka di pa'y katuwa na dayta. Adapay, kaya't nangailakaw, tado ka nuuna yan, ti aso da. Ha? Ay, inak to gumatang. Ay kiting ka na, tapnusan ka maibusan. Di mo timbagam nga ado pa Ato ti aso da, ngamsan alako amin. Ay, kasta ka day. Sige, mapanak to nga raw. Inton makasang petak nga gapong agpasada. Naimbag abigat mo, Kapitan. Naimbag met a morning mo napintas abalasan. What can I do for you? Siyak ni Nati, Kapitan. Nati. Nagpintas ka na ading Nati. Agpaiso ka diti imbagam, Kapitan. Upo. Puno launay. Mabalin to may pumasyar ijay pagigyanap. Mabalin mat, Kapitan. Ngam naungat-unay ti aso. Sada parikaw. Paamuak ti aso. Anya ti aramidam, Kapitan? Nalakalaan. Kanayunak ti sumarungkar. Mga lak iti kaninda. Kahit siyak ti mangpakan. Sige, Kapitan. Umamo nga agpay sa ti aso. No kanayon ka nga umay. Kan, mangawit ka iti kananda. Ang kail, apay kanayon ka gumatang iti dugpawd. Kat awan mo't asom amang mangan iti dugpawd. Kwa, ada nagpagatang. Impaw itda. Kasta ka day. Win. Day ka diti kanayon apapanam iti malam. Nagado ti damdamagamon. Hinkagpasada ki din. Inak man lang ngayon. Agpawitak man iti may sa kilo pa'y adugpod. Apay di mo nga mingulpian ti may sasakaw. Sasagay sa kilo ti pagpagatang mau. Madinugulpi ka ata. Di pa'y mamaminsanak lang asumarong karay. Ha? Adda sa sarong karam nga asaw? Uwan siya. Nakapagod na, Kapitan. Umunag kalatan, tapno agsarding da nga agtaol. Mabit lang tayo kak iti kaninda tapno umamon da. Saan tanton na agtaon no umaya. Si kalat ka, Kapitan. Paamom nga rod ida, tadida kanton taulan. Wun ading nate.
Ito. Ito ti ka na daw. Di natataulan ta umayak tumanin. Aday tati ka ninyo. Oh, ni Kapitan Dayta. Saan nyo atataulan, ha? Ha? Si Magdingdan nga taal. Kumakain na sila. Nalaing kamat gayam nga agpaamo iti aso, Kapitan. Saan lang nga aso, Uraan niya di taan na atap kat mapaama. Nakitak may tanaga po ni pare intig di tabalay ang nagpanawan tuyak. Adda siguro sa bali ang nagkapuan na. Anya kumangay ti mapan na aramitin dita. Uwin sa ngagpaiso Da magkukit na panangala iti permit ti barangay. Tadan sa kanuila ko na. Anya ngay nga tatila ko na. Kumpitinsyaan na ka din ni Marikwana. Ay, tsaka mo Basta dayta, tinadamag ka. Adda nga rudin ka kumpitensya ni Kumaret, no kasta. Ang mga nunalaklakan to tila ko na. Nunalaklaka tila ko na. Isaon timapan kunto paggatangan. Kinumamuan ni Marikwana ngay. Nunalaklaka lakit di tila ko na. Anya ngay nga raw, nang rona no kurang ti kwarta. Mare, nangalamot gayam jay babay iti permit na iti barangay hall. Wan, Mare, aglako kanumot. Ay katkasanungay, adan kaagaw mo nga aglako. Sa bali tila ko na. Gamit iti kusina ken luplupot ka no. Di nasayaat. Tauray saan tayo nga rod amapan ijay ili agumatang kadagita. Ado siguro a klase ti ila ko na. Ken damag ko anaunget ka no di aso na. Nabannog siguro iso akasta. Ay, mabutang ti tao nga umadak no ada naunget nga aso. Ay, hun oray ipagudda. No naglaeng ken nagpigsa ti taol na, edi kabubutang maalaang. Nulakat nakapagod. Saan da ako magat? Sapay nagdadakkel da nga asaw. Napan ka din ijay, Mare. Lima basak. Nakaung-unget ti taulda. Inteng, apay ka di akanayon ka amarabian nga agawid. Ako mapan ko pa'y kitaan ngamin dagiti agron-ronda sakbay nga agawidak iso amarabianak. Ay, kasta ka day. Madlaw ko ngamin kay. Saan kamot ngamin asigod amanadla daw nga agawid? Gimagetak ngamin makironda. Win. Nasaya at nga rudno kasta. Iso ka di medyo saan mo akabutang tinanom? Tama nagdigos ka? Wala! Tapno saan na ma-heat stroke. Nasaya at mat no nagnakam kan, inteng. Si good mate ananakamak. Apay, nagbalinak kaya kapitan no sa anak ananakam. Ay, saan mo nga ibagkat tibukod mo at tugaw? Saan kang agpalastog? Saan mo't agpay sumati imbagak. Makita ang Kapitan. Saan da ka nataulan dagiti aso? Agkalawi kiw pa'y ti ipos da. Agraman lapayag da. Amuda nga daitad mo akananda, Kapitan. Kasda lang timang paamaw iti nauyong nga asaw. Kanayon nga ikam ida iti kananda. Kan, no kanayon da ka makita, Kapitan. Kanayon ka ngamin nga umay ditoy. Kailiw ka ngamin akanayon nate. Jack makaid na no di ka makita. Uray yakmat, Kapitan. Kay kayat ko nada ka ditoy. Panagrit na ngamin kat natalgadak nada ka. Nakaragrag sa kakmat no addaak ditoy nate. Apay, saan ka kadian naragsak? Itisidong ni Kapitan, Dumano si kati kapatpatangkaw. Sa anak ama uma. Ang amno ni banang ti kasarsaritak. Makaturturog Nakitam ka din titagila ko ni natay, Maray. Ay, saan pa'y, Maray? Mayat ka din, nagitila ko na. Ay, sos,
Nagpipintas ka no dagiti lako na pinggan, kaldiraw, kaskada kasirula. Agduduma ka no dagiti paryok a paglutuan, ay nagpipintas ka naw. Inaktuman nga rod magkita, no ada makurso na daak. Ngam nakaamamak ka no dagiti aso na. Pagod nga makakigto da ka no mag. Ay, sapay kabuteng ko ti aso. Nagdadakkelan da nga asaw. Ay, intantuman kitaan, Maray. Ay, saan pa'y nga ita? Tawan pa'y kwartak, Maray. Sige. Awisak to nga rod ni Inteng. Tamapan kami man. Kaya't ko kitaan ti imbagam aparyok. Ala ko na. Angkay, nagdamag ko kanayon mo ka no asarungkaran ni natay. Ay, tangiwat mo. Mga numangag na kani Antem. Awan yan, tay. Napan nakimarites di Teresina ni Kagawad. Ha? Agpaiso ka di ti chismis. Anya ko matidakas na. No mapanak makipatpatang. Oh. Isugayam ti pangtidam iti dugpawd. Ipakpakan ko iti aso. Saan ko nga itid kaninate ti dog food? Sigurado arumwar ti balunat ni Antay Angkay. Agdisunto di tabukot, Mau. Anday ko. Di ka sumana o kunak na ang mga nusumungad ni Antay. Mayat mo tinaramit mo, Angkay. Pinaamom dagiti bantay na. Tapno libre ka makastrike. Na. Ang delikado ka kini Antay. Inteng, intantuman ijaayan ni nate. Ha? Apay ang mapanta dita? Kayo ka di sa rungkaran ni natay, Antay? Akwa, nagpipintas ka no dagiti lako na aparyok. Agduduma ti maaris na. Inakman kitaan, amangan no adda makurso na daak. Ay, kunak no apay ama pang kayo ijay, Antay. Apay ngay asabali ti isem mo. Amang kita kanya uncle mo, Kwarog. Ay, salbag ka, Kwarog. Apay akita anak itikasta. Ay, kilawon ka, makitam. Naa. Apay kabalan nakakilawan, Angkay. Apay, adda ka di rombeng ama amwa. Ay, jak amo ko ni Kwarog. Adan sakit samsamantong na. Uncle Mike, adda yamot samsamantong kaw. Ay, hello, nate. Ay, inawis nak ni Banang nga umay kami kano dita. Ay, umay kami kano gumatang itilakom. Ay, di mo ipadlaw akanayo nak dita, wun. Araglado, Kapitan. Di nan tumaamuan akanayon ka dito'y balay. Ay, nasayaat. Ay, nalaka nga yalis ti alipospos ni Banang kay. Kunak man numasirip ti asawang, Kapitan. Sa bali ti paglaingan na, nate. Ay, natipaglaingan na, Kapitan. Di ka di agungat, kan agbalo na. Ay, saan mo't kit di? Nati. Ang amtay tulagan taan, nati. Saan mo nga ipadlaw? Wan ko naklangarudan, Kapitan. Siriban ta ni Kapitan. Ay, nalakala ang ama siriban ni Banang, nati. Di nan tumaamuan. Nalaingak nagpamarang. Ay, sige nga rudan. Madamdama, adda kami dito. Darasam ti umunag, Intay. Ay, kwa. Ha? Apay, di kamit nagtuloy agim matang iti ibagbagam paparyok itay. Ha? Ay. Kunam siguro ama siriban nak, Intay. Ha? Ay, apay ka di. Katawan mo't inaramid ko kang ka. Idinapanta ijabalay ni nate. Idinakita nak dagiti aso, pirmay ataulda, ngam idimay ka, agkalawi da. Ha? Anya ti kayat asawan day jay. Jak amo ka dagijay nga aso. Di mo yales ti alipuspos ko. Tinauyong nga aso, kalawi kiwan na laang ti amamuna. Naa. Kayat
asawan day jay akanayon ka amapan ijay. Ha? Sinalbag ka? Ay kwa. Kaawatan nga ammo na kandagiti aso. Ay kwa ba ng dungaw? Jay kwa ngamin. Jay... Manipod ita. Ah. Awan ti maladaw nga agawid. Numaladaw ka pa'y, pagsublyak ti babae itinagapuan na. Naa. Papanawak dito kabildatan. Yay. Naawatam. Ay kwa, saan akon amapmapan ijay ba ng dungaw? Ikarik. Ayaw ko na. Ay, di mo ilayat na balunad. Masakit yan. Ay na, Kapitan! Saan nga agnanayon ang mailimad ti madi nga aramid? Maduktalan tulat na. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.